Það eru miklar kröfur gerðar til alþjóðaflugvalla og starfsmannanna sem á þeim starfa. Bæði varandi öryggismál, gæðamál og þjónustu. Við hér á Isavia-flugvalli mætum hér á mótni og það að fyrsta að það að gefa veður. Svo farið út og athuga hvernig ástand flugbrautarinn er, hvort að þurfa að moka eða að sópa og hreinsa hérna í kringum okkur. Já, brautafiltur. Það að taka fyrir mig meina brautarskoðun og láta mig vita ástand brautar. Brautafiltbrautin er nánast auð og bremsan í 40 plus. Já, takk fyrir. Við starfsmenn flugvalla þjónustudeildar að við önnumst sem sagt að rekstur flugvallarins og við sjáum eftirlit á flugbrautum og ökubrautum og flughlöðum. Og eins erum við með viðbras og björgunar og viðbrasþjónustu og stundum æfingar og annað tengt því. Starf flugvallarstarfsmanns frá Reykjavíkurflugvelli snýr mikið af flugöryggi og öryggisþáttum tengdum flugi. Við erum með vopnaleit fyrir Grænland og Færeyjar þegar þarf. Við erum með gæsafælingar og fuglafælingar almennt. Við erum með öflugt vélaverkstæði sem að sérum viðhald á tækjum og tólum fyrir flugvöllin. Starfsmennirnir hérna sinna mjög fjölbreyttum störfum en einnig sérhæfðum, þannig að þeir þurfa mikla þjálfun, þannig að þeir standist kröfur. Og störfin sem við erum með hérna á flugvöllinu, það eru flugumferðarstjórar sem sinna flugumferðarstjórn. Svo erum við flugvallarverði sem sinna vetraþjónustu, björgun og slökkumálum, vopnaleit, sem að nefni eitthvað. Svo þegar fluginu lokið, þá hefjast inn almennu störf og það ganga hér allir í öll störf. Við erum allt frá því að vera, eins og sé, hér upp í turni og niður í það að vera hérna niðri sem brautastarfsmaður, slökkustarfi og svo við haldum húsum hérna í kringum okkur. Að vetri til að þá önnumst við hálkuvarnir og snjómóstur á öllum svæðum og sjáum til þess að ástandið á svæðunum sé eins og best verður á kosið við öll skilyrði. Einnig erum við að þjónusta flugrekendur eins vel og við getum hérna og aðstoða aðra flugvelli í umdæminu. En annars er þetta mjög fjölbreytt og gott starf. Ég er hérna á sérnesteild Isavia. Er í hóp sem er kommett. Við sjáum með veðurkerfa flugvöllum og öll radio sem að tengjast fluginu. Og við þurfum að hérna bregðast við hvena sem er sólarhringsins til þess að halda þessu gangandi ef eitthvað klikkar. Þetta þarf alltaf að vera í gangi 365 daga ársins allan sólarhringin til þess að flugi geti gengið örugt. Við hjá Ten Systems eru dótturfélag Isavia og sérhæfum okkur í að framlega hugbúnað fyrir flugumsjón. Einnig erum við með hermi fyrir menntun og símenntun á flugumferðarstjórum. Svo hefur við selt okkar kerfi til nokkar landa í Asíu og einnig til Evrópu. Hér í flugstjórnarmiðstöðinni í Reykjavík þjónustu við flugfélög, flugvélar. Við fljúga hér svæði einu stærsta flugstjórnarumdæmi í heimi sem telur 5,4 miljónir ferkilómetra. Umferðin dags til dags er frá Asíu og Evrópu mestmegnis yfir til Bandaríkjanna og svo nóttinni frá Bandaríkjunum aftur til baka, Evrópu og Asíu. Við erum meðaltali 300 vélar á dag sem við þjónustum hér og einnig öll svo umferð sem kemur og fer frá Keflavík. Það hefur orðið gríðarleg aukning á farþegum nú undanfarin ár og þó sérstaklega síðastliðið ár. Og í kjölfar þessa eru mikla framkvæmdir sem eiga sér stað í suðurbyggingu. Því áður fyrir voru farþegar að koma í skorpum yfir daginn en nú er þetta stöðustreymi. Undanfarin ár hefur verið mikil vinna verið lögð í að byggja akkúraflugvöll upp sem alþjóðaflugvöll, bæði með að lengja flugbrautina og bæta búnað á vellinum. Núna erum við að vinna náið með ferðaþjónustu aðilum og markastöðu Norðurlands til að fá millilandaflug inn á Norðurland og er áhersla á að fá ferðamennina beint inn á svæðið þess að geti notið þess sem er í boði og dvali lengur á svæðinu. Við hér í stjórnstöðinni öryggisgæslunar á Keflavíkurflugvelli sjáum
almenna öryggisgæslu innan flugstöðarinnar. Við sjáum aðgangsstýringu inn á flughlaðið. Við sjáum eftirlit með hliðum og girðingum, sem sagt á öllu flugsvæðinu. Við sjáum stæðisútlutun til flugvila utan venjulegs vinnutíma, þar að segja á kvöldin og helgar. Og eins líka opnun hliða, hvort sem að Schengen eða non-Schengen flugur að ræða. Nú starfi gengur hérna út á þjónustakúnan. Við selum hérna styrtuvörur, bæði fyrir dömur og herra. Og síðan eru náttúrulega áfengi, tóbak og bjór. Nú íslenska sælgætið, það hátt á lista hjá okkur. Nú síðan eru við með sér deild Victoria's Secret verslun sem mjög skemmtileg vara, vinsæl hjá öllum aldri. Síðan eru við líka með duty free fashion og það eru íslensk hönnun í hávegum höfð. Það eru mjög mikið úrval af íslenskri hönnun sem mjög falleg og skemmtileg. Og skemmtilegt að þetta skuli vera komið til okkar hérna í fríhöfnina. Þannig að við getum bóðið erlendum og innlendum farþegum að versla íslenska hönnun á góðu verði.